Philippines. Hello, Region 1. Aloha, San Carlinian learners. Airing live from the Mango Bamboo Capital of the Philippines, San Carlos City. You're tuning in to CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner, where passion is the key, learning paves the way. With our division mantra, developing creativity, maximizing versatility. This is your CCN Broadcast Center. CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner. Maabig ya agew ed sikayo, ogogaw. Maliket ak ya iparontal ed sikayo so webcast video lesson ed Mathematics 3, Quarter 3, Module number 3. Siak si Cipriano L. Arenas III, kaiba yo ya mangigiya diad panebat na module yo. Komon akaparaan la so module yo, say lapis tan papel, tan say gadget ya usaren yo, ta pian makatumbok kayoy maayos ed sayan aralen. Insan, ondengel kayo tan talusan ya maong so paliwawa. Natan, ogogaw, gabay ko ya onuren yo so health protocols laban ed COVID-19 anggano wala ki labat ed abung. No dakdakel kayo manbabantay ditan ed abung yo, kailangan yo siyempre so man-face mask. Atalusan yo tan, ogogaw, ta pian naaliwaran tayo so say sakit na COVID-19. Malinew tan, ogogaw? Natan, ogogaw, gabay ko ya iparontal ed sikayo so getma to yan aaralen. Say getma to ya, basaen ko sikayo, makapanpanengneng, makapankumpara, tan makapanuksoy na saray dissimilar fraction. Ayan aaralen, ogogaw, et wala so tema ton pangipanengneng, pangikumpara, tan pangiyuksoy na saray dissimilar fraction. Natan, ogogaw, antis tayon onla ed say aaralen tayo, gabay ko ya gawaen ti ni ay ditan ed parte na module yo so suboken. Diad suboken, say gawaen yo, pilien so letra na dugan ebat, isulat ed dilin papel. Itdan ta kayo pigaran segundo ta gawaen yo itan. Say onaan, dinan ed saraya so similar fractions. A, 1/8, 2/8, 3/8. B, 1/2, 3/4, 3/5. Letter C, 4/4, 4/5, 4/10. Letter D, 7/8, 3/10, 5/10. Say kumaduan tepet, ogogaw, dinan ed saraya so dissimilar fractions. A, 2/5, 4/7, 7/8. Letter B, 3/8, 2/8, 3/8. Letter C, 7/10, 4/10, 1/10. And letter D, 7/7, 5/7, 8/7. Antoy mali, ogogaw? Diad onaan, say ebat, letter A, similar fractions. Duga tan? No atan so ebat yo, tipakan yoy sarili yo, tan nalam so dugan ebat. Say kumadwa, dinan ed saraya so dissimilar fractions. No say ebat mod letter A, duga ka? Say onsublay a tepet, ogogaw, wadtan ay so given, 2/5, 3/4, 1/6, 3/9. Say gawaen yo, ogogaw, uksoyen a patagey iray fractions, dinan so A, onona, say B, say sampot. Nengneng yo tan ay so given, ta pian nauksoy yon maayos. Ta pian anta yo no dinay onona, tan dinan so sampot. Ontan to met ed say kumadwa, uksoyen a paabeba iray fractions, dinan so onona, tan say sampot. Say kumatlo, uksoyen so kumpog na fraksyon ed ascending order. Paatagey so gabay ton ibabaga tan. Say kumadwa, descending order, paabeba. Itdan ta kayo pigaran segundo, ta gawaen yo itan. T minus 50 seconds. T minus 40 seconds. T minus 30 seconds. T minus 20 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Oras la ya ipetek so ginawaan yo. Say ebat ed unaan, 1/6. No i-divide yo tan say naala yo, 0.17. Katon atan so onona. Say sampot, 0.75, atan so 3/4. Naala yo so dugan ebat? Say kumadwa, 3/4 so onona. San say sampot, 1/6 or 0.17. Ontan so ebat yo, ogogaw? Natan, uksoyen tayo ed patagey, a. Ontan so ebat yo, 1/6, 3/9, 2/5, and 3/4. No descending order, 3/4, 2/5, 3/9, and 1/6. Ontan so ebat yo, ogogaw? No ontan so ebat yo, tipakan yoy sarili yo, ta maong ki lad sayan aaralen. No daiset so naala yo, ag kayo mapaga, ta aya so video lesson et para ed sika. Katon sirin, mantultuloy ki labat. Natan, ogogaw, gabay ko ya pawilen tayo ra may inaral tayo diad imbeneg ya module yo. Ditan pawilen say gawaen yo, basaen tayo tan isulat ed fraction. Iraraya so ipanengneng ko sikayo. Nanenengneng yo tan ay so sakey a tsokolate. Antak ya paborito yoy tsokolate. No walay tsokolate yo, ay, ogogaw, ag yo lilingwanan so mangyapag ed saray kaaro yo. Ta pian dakel so kaaro yo. Nengneng yo pa tay tsokolate ay? Atan et, walay sukat to ya pigaran parte? Wala so waloran to. Buo itan, anto? Katon sirin, no isulat tayo tan ed fraction, say ebat, 8 over 8. Or, atan et, 8/8. Atalusan yo, ogogaw? Say onsublay, atan ay so parte to, atay wadtad tagey, say gabay kon ibabaga tan, atan so parte na numerator. Ibaga yo pa, ogogaw, numerator. Amay wadmad leksab, say tawag ed saya et denominator. Atalusan yo so parte na fraction, ogogaw? Say onsublay, nengneng yo tay duaran korte tan ay. Anton fraction itan ey? No ontan so ebat mo, 6 over 4, duga ka. 6/4 so panbasa ed satan. Say onsublay, say numerator to, anton numero? Say numero et 6. Say walad leksab et 4. Atan so denominator to. Malinew, ogogaw? Say onsublay, atan ay 1/4. Akin 1/4 ey? Apat ira so parte to, anto? Amay sakey et wala so kolor to. Katon sakey labat so walay kolor, aman so parte ton apat ira, katon 1/4. Atalusan, ogogaw? Say numerator yo, say 1, tan say denominator yo et say 4. Say ontumbok, 4/5. Atan et, no basaen yo, 4/5. Lagyan yo lang ng S ditan sampot. Kargaan yoy S. Atalusan? Say sublay, 2/3. Ay, ay, ey. Basa yo pa, ogogaw. Anto ya ey? Sige pa. Aya et 11/10. Ay, ay, ey. So, 9/9. Atan et 9/9. Ay, ay, ay. 3/2. Paano niyo isulat so 3/2? Isulat yo pa ditan ay ed comment box section to yan live stream. Ontan ay so ebat yo. 3/2. No ontan so ebat yo, duga ka. Natan, ogogaw, gabay ko ya pankumparaan tayo ya ay. Anto so nibagam ed sarayan ritrato? Atan so onaan, pansin yo pa no pigara so akoloran tan pigara so parte to. Amay kumadwa, apaldo ed taloran parte, pero duara so akoloran. Antoy nibagay satan a ritrato, ogogaw? Ayan ritrato et walay katumbas ton fractional name. Anton parten akoloran so ritraton A? Wala so pigaran akoloran ditan. Wala so anim ni ra ya akoloran. Anto? Say kumadwa, walay duaran akoloran diad taloran parte. No isulat yoy fraction tan, panon to kasi, ogogaw? Nengneng yo tan, ogogaw? Ontan so pansulat yoy fraction to. Amay onaan, 6/8. Amay kumadwa, 2/3. Ontan so nala yo, ogogaw? No ontan so nala yo, marunong ki lan mansulat na fraction diad aratan a korte. Malinew? Natan, ogogaw, gabay ko ya ag yo lilingwanan ya no say denominator na kada fractional name ed sakey set na fraction so nandumaan, tatawagen iyan dissimilar fractions. Itdan ta kay alimbawa na dissimilar fractions. Napansin yo ya diad leksab na fractions, araman so denominator et nanduruma so bilang da, nanduruma so numero. Singa satan ay sulat ed screen. 2/7, 3/5, 6/11. Atay kumadwan set na fraction, 5/9, 7/12, 5/4. Amay sublay, 3/7, 6/13, 2/15. Antoy apansin yo, ogogaw, saray alimbawa ko ey? Nampapara so denominator da. No andi so ebat mo, duga ka, maabig, ta amtam la so dissimilar fractions. Natan, ogogaw, gabay ko ya aralen tayo iyay. Panon tayo naikumpara iray dissimilar fractions? Hindi yan dissimilar, ah. Dissimilar fraction. Pasensya ki la satan, agko la check. Dissimilar fraction tan. Okay, ogogaw? Natan, say ebat ditan, diad pan-divide tayo, division, odino pampalduaen. Ta pian atalusan yo tan, gabay ko ya iparontal sikayo iyay so fraction ya korte, wadtan ay pisaran, wadtan ed satan so screen yo. Nengneng yo pa, pankumparaan yo, ogogaw? Amay onaan, 7/10. Amay kumadwa, 3/4. Duga? Natan, ogogaw, gabay ko ya pankumparaan tayo tan. Ginang kasi so less than, greater than, zero, or odino equal labat tan. Antoy nibagay saya, ogogaw? Natan, ipanengneng ko sikayo, ta pian naebatan tayo no atan et less than, greater than, zero, o equal. Onia so gawaen tayo, 7/10, ikumpara tayo ed 3/4. Nitan may tepet ko ay, anto? Natan, say gawaen tayo, amay 7, i-divide tayo 10, say naala yo et 0.7. Duga? Diad pan-divide tan ogogaw, a. Say kumadwa, amay 3 i-divide yod 4, say naala yo et 0.75. Tepet ko sikayo, dinan kasi mas baleg, aman so 7/10 or 3/4? Nengneng yo pa ogogaw, 0.7, tan ikumpara yod 0.75, sirin, say 0.7 less than ed 0.75. Naala yo ogogaw? So, say iba sirin, less than. Imay 0.7 kumpara ed 0.75. Atalusan ogogaw, dia ed paggamit o pag-usar na pan-divide. Malinew? Sirin, say 7/10 tan 3/4, say ebat, less than. Sansublay? Gabay ko ya nengnengen yo ya so fraction, wala tan so korte, malimpek, kumpara ed saya ay so sakey a fraction ed kumadwa, 10 over 10. Antoy nibagay satan ey? Less than, greater than, o parehas labat? Nengnengen tayo ogogaw, a. Atan et 4/4, ikumpara mod 10 over 10, i-divide yo pa, 4 divided by 4, say naala yo ebat et 1. Duga, amay insublay, 10 divided by 10, say naala yo et 1. Anto apansin yo ogogaw ey? Parehas ya 1. Anto so ebat? So, sirin atan et equal. Pantay labat. Atalusan ogogaw? Nia ni sansublay ya ipanengneng ko sikayo. Atan ay so wadtan ed screen yo, wala so samploran parte to tay sakey a rektanggulo. Say akoloran et samplo ra met. No i-divide yo tan, 10 divided by 10, say naala yo et 1. Malinew? Say insublay, nengneng yo pa tan ay, wala so apatiran parte, say akoloran et talora. So, sirin, 3/4. Ikumpara yod 1, dinay baleg ey? 3/4, odino 1? Say baleg, amay 1. Ta amay 3/4, ni-divide yo tan, say naala yo ebat et 0.75. Agto naabet man so 1. Katon sirin, mas baleg so 1. Natan, panon ya pankumparaen so saray dissimilar fractions? Nia, ogogaw, ipanengneng ko sikayo, a. Say gamiten yo o usaren yo, crisscross multiplication odino cross multiplication. Tandaan yo ya, ya pan-usar yo. Ya crisscross multiplication or cross multiplication. Alimbawa, 5 7 3/4. Pankumparan tayo tan ta kasi dissimilar. Antoy ebat ey? Siopay mas baleg? Siopay mas melag? Nengnengen tayo, ogogaw. Say gawaen tayo, cross multiplication. I-multiply tayo may 7 ed 3, at alimpekan ay, san i-multiply tayo met may 5 tan aman so 4. Mambalintuagan, ha? Natan, antoy ebat yo ey? Ed satan ay so 5 multiply yod 4, ditan ay say ebat 20. San sublay, amay 7 tan 3 pamultiplyan yo, say naala yo ebat et 21. Natan, say gawaen yo ta a-multiply yo la, pankumparaan yo, ogogaw. Diman ed 5 7, say naala yo 20. Dimad 3 4, say naala yo 21. Pankumparaan yo pa, ogogaw, siopa so mas baleg? Sirin, say 5/7 et less than et 3/4. So, say mas baleg sirin, say 3/4. Mapapatnag met, ogogaw, ta kasi mas baleg ya sakey iman so 3/4. Nengneng yo, 20 tan amay sakey, 21. Dinay mas dakel, siyempre, 21. Duga? Say onsublay, alimbawa ko sikayo, 1/7, 3/5. Gawaen yo pad tan ed kien, papel yo, san yo i-comment ditan live stream, ed sayan live stream tayo. Pagkumparaan yo, 1/7, 3/5. Say gawaen tayo, amay ibabaga niman, cross multiplication. I-multiply yo may 7 ed 3, tan aman so 1 ed 5. Antoy naala yo ey? 1 multiplied by 5, say naala yo? Lima ra. 7 multiplied by 3, say naala yo? 21. Mapapatnag la so baleg. Anto, ogogaw? Natan, kumpara yo sirin, say 1/7 is less than ed 3/5. Ontan so ebat yo? No ontan so ebat yo, maabig. Say onsublay, wala tay gagawaan ditan module yo, natan gawaen tayo. Gawa yo tan papel yo, ah. Pankumparaen so fraction, isulat ed dilin papel. Akatarya ki la, nian so gawaen yo, ogogaw. 8, 8, 11, 11. Antoy ebat yo, ogogaw, ey? Diyan ta kay pigaran segundo, ta gawaen yo tan. Ag yo lilingwanan so man-usar na cross multiplication. 8 multiplied by 11, tan 8 multiplied by 11. So, sirin, 8 multiplied by 11, 88. Amay kumadwa, 88 met. Anta pansin yo, ogogaw, ey? Makaparehas, anto? So, sirin, atan et equal. Equal so ebat yo. No equal so ebat yo, tipakad yoy sarili yo ta makatumbok kayo sayan aaralen. Say onkumadwa, 6 7, 7 10. Pigaran segundo? Usar yo iman so crisscross multiplication. Say ebat, i-multiply may 7 by 7, tan multiply so 6 ed 10. Say naala yo, 6 multiplied by 10, 60. Say 7 multiplied by 7, say naala yo et 49. So, sirin say ebat, say 6 7 greater than 7 10. Malinew? Maliket ak no makatumbok kayo, no bilbilang ak ey makatumbok, ayos labat tan, ta amayamay ni alimbawa ed saray manontumbok ya paliwawa. Say kumatlo ya alimbawa, 4 9, 3 11. Ag yo lilingwanan so man-usar na crisscross multiplication. 9 multiplied by 3, 4 multiplied by 11. Say ebat, 4 multiplied by 11, 44. 9 multiplied by 3, 27. Atan so ebat yo. Pankumpara yo pa, ogogaw, 44, 27. So, sirin, say mas baleg aman so 4 9. Ta say katumbas to, say balor to et 44. Atalusan, ogogaw? Say kumapat, 2 4, 5 10. Ag yo lilingwanan ya usar so crisscross multiplication. 4 multiplied by 10 and 4 multiplied by 5. Antoy ebat? 20. Amay sakey, 20. Anto apansin yo, ey? Apansin yo ya parehas labat, anto, katon equal. Malinew? Say kumalima, anggapo lay kumalima, tipakan yoy sarili yo no akapat ira kayo. Kumusta, ey? Akapat ira kayo? No akapatira kayo, say gabay ton ibabaga tan, marunong ki la ya pankumparaan so fractions, katon tipakan yoy sarili yo. Natan, wala ni gagawaan tayo ditan module yo, gagawaen to. Say gawaen yo natan, uksoyen tayo balet. Iyan dissimilar fractions, isulat so ebat ed papel. Itdan ta kayoy alimbawa, no diad uksoyen tayo ed increasing order, patagey, ontan so gawaen tayo, 4/9, 2/4, 5/7. Nani paliwawa akin ontan so uksoy to tan. Diad decreasing, 5/7, 2/4, and 4/9. Onyay so paliwawa to tan, ogogaw, 2/4, 5/7, tan 4/9. Usaren tayo so crisscross multiplication. I-multiply tayo may 4 ed 5, san aman so 2 tan 7. Atan ni unaan tayo, bago tayo itumbok iman so onsublay. Say ebat, 2 multiplied by 7, say ebat, 14. 4 multiplied by 5, say ebat, 20. Nala yo, ogogaw? Natan, pankumparaan yo, dinan so mas balegey? 5 multiplied by 9, say nala yo, 45. Isublay yo may sakey, 4 multiplied by 7, say ebat, 28. Natan, uksoyen tayo, ah. Iyuna tayo man so 2/4, ta sikato so mela. Ikumpara tayo ed 5/7. So, no ikumpara tayo, si 2/4 et less than ed kindi 5/7. Duga? Natan, si 5/7 et greater, mas baleg nen si 4/9. Uksoy yo pa, ogogaw? Sirin, uksoyen tayo ed increasing ni manay. 4/9, 2/4, 5/7. Malinew, ogogaw? No decreasing balet, paabeba, 5/7, 2/4, and 4/9. Komon malinew ed sikayo, no bilbilang et makilot ed sikayo, walay onsublay nin alimbawa ed sikayo. Ditan ay 2/4, 4/9. Ikumpara yo manaya may 2/4 ed 4/9 ni. Natan, say gawaen yo, crisscross multiplication. I-multiply yo, pigaray nala yoy 2 multiplied by 9, say nala yo et 18. San aman so 4 multiplied by 4 et 16. So, sirin, atan a dua, no pankumparaan yo, say mas baleg et aman so 18, aman so 2/4. Atalusan? Wala ni paliwawa ed sikayo, niay so unaan, 1/5, 3/4, tan 4/7. Say gawaen yo, crisscross multiplication. Iyuna yon pan-multiply so 5, 3, 1 tan 4, 3 tan 7, tan 4 tan 4. I-multiply yo ira, ogogaw. I-multiply tayo, ah. Say unaan, 1 multiplied by 4, say ebat, 4. 5 multiplied by 3, say ebat yo, 15. Onsublay, amay 3 tan 7, tan aman so 4 tan 4. So, pamultiplyan tayo. 3 multiplied by 7, say nala yo, 21. Say 4 multiplied by 4, say nala yo, 16. Oras la ya uksoyen tayo, pankumparaan tayo, 1/5, ta sikato so melag, 4 labat kasi nala tayo, anto? Katon sirin, less than itan kumpara ed 3/4. Ta si 3/4 et 15, so balor to. Ikumpara tayo ed 4/7, mas baleg ni si 3/4. Natan, si 1/5, ipara tayo, ikumpara tayo ed kindi 4/7. Ta nin man say pinankumparaan tayo, si 1/5 tan si 3/4. So, 1/5, ikumpara tayo ed 4/7, iusar yo so crisscross multiplication. Say nala yo, 1 multiplied by 7, say ebat 7. 5 multiplied by 4, say nala yo et 20. So, siopay mas baleg, ogogaw ey? Siyempre, say mas baleg si 4/7. Katon sirin, si 1/5 less than 4/7. Natan, pankukumparaan tayo so balor to, no uksuyen tayo tan ed increasing order, say ayos to tan, 1/5, 4/7, 3/4. No decreasing, 3/4, 4/7, 1/5. No ontan so ebat yo, say gabay kon ibabaga tan, atumbok yo so paliwawa. No bilbilang et ag nanirapan kay saya so criss-cross multiplication, sarag yon iyusar iman so division ed iman. Amay impanengneng ko sikayon alimbawa no panon to so pan-divide na fraction. Atausan, ogogaw? Say kumadwa, 5/11, 4/7, 6/9. Say gawaen yo, criss-cross multiplication. Napankumparaan yo so balor na kada fraction. Oras la ya i-multiply tayo, 5 multiplied by 7, 35. 4 multiplied by 11, say ebat, 44. Si 4 multiplied by 9, 36. Tan 7 multiplied by 6, say nala yo, 42. Natan, si 5/11 sirin, no ikumpara tay kindi 4/7, say ebat, mas dakel ni si 4/7. So, less than. Si 4/7, ikumpara tayo ed 6/9, mas baleg met ni si 6/9. Katon sirin, atan, uksuyen tayo increasing order, ikumpara ti ni manaya so 5/11 ed 6/9. Multiply, criss-cross multiplication, 5 multiplied by 9, say nala yo, 45, and 11 multiplied by 6, say nala yo, 66. Oras la ya uksuyen tayo ed increasing. Say ebat, 5/11, 4/7, 6/9. Diad decreasing, 6/9, 4/7, 5/11. Malinaw? Say kumatlo, 4/5, 2/4, and 5/9. Itdan ta kay malamang segundo, ta gawaen yo tan, san ko ipanengneng ed sikayo so dugan ebat. Basta, iyusar yo man so criss-cross multiplication. Ontan so ginawa yo? Nanggawa kay criss-cross multiplication? I-multiply yo, ogogaw. 4 multiplied by 4, 16. 5 multiplied by 2, 10. 2 multiplied by 9, 18. And 4 multiplied by 5, 20. Natan, pagkumparan tayo, si 4/5 et greater than 2/4. Tan, kumpara tayo si 2/4 ed 5/9, less than. Si 4/5, ikumpara tayo ed 5/9, i-multiply yo, criss-cross multiplication lamet, say nala yo 4 multiplied by 9, 45. 5 multiplied by 5, say ebat, 25. Uksuyen ti la ed increasing order tan decreasing order. Diad increasing, sirin, 2/4, 5/9, 4/5. Decreasing, 4/5, 5/9, 2/4. Malinaw, ogogaw? Ontan so nala yon ebat? Okay, say sublay? Atan, ipakan yoy sarili yo no akatumbok kayo. No bilbilang et medyo makilot ed sikayo iya so paliwawa, sarag yo ya pawilen iman so video lesson tayo, ta pian napasalan yo so panuksoy na saray dissimilar fraction. Malinaw? Natan, onla ti la ed sukaten so inaral. Anta ya wala la so naaralan yo ed sayan video lesson, say gawaen yo, pankumparaan ira yan fraction, isulat so greater than odino less than ed papel yo, equal dia ed dilin papel. Akatan ya ki la, itdan ta kay pigaran segundo, tan pian nagawaan yo ya so ipapagawa ed sikayo. T minus 50 seconds. T minus 40 seconds. T minus 30 seconds. T minus 20 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up! No napepenesan kayo saya, sarag yo ya pindoten so play tan pause button ditan ed gadget ya uusaren yo. Oras la ya ipetek tayo so ginawa nyo. Say unaan, 3/4 tan 2/5. Pankumparan yo pa, ogogaw, usaren tayo man so criss-cross multiplication. 4 multiplied by 2, 3 multiplied by 5. Say iba, 3 multiplied by 5, 15, tan 4 multiplied by 2, 8. Ontan so iba yo, natan, papapanag la no siopa so mas baleg, anto? Taan tayo la so balon to. So, sirin, say 3/4 et greater than nen si 2/5. Greater than so iba yo? No greater than, tipakan yoy sarili yo, ta nala yo so dugan ebat. Say kumadwa, 1/8, 3/6. Criss-cross multiplication, 1 multiplied by 6, 6. 8 multiplied by 3, say ebat, 24. Say mas baleg so balon to, si 3/6. So, sirin, 1/8 less than 3/6. Nala yo so dugan ebat? No nala yo so dugan ebat, maabi, ta natatalusan yo so inaral yo ed sayan oras. Say kumatlo, 1/7, 3/4. Criss-cross multiplication, 1/4 multiplied ed 1 multiplied by 4, say nala yo, 4. 7 multiplied by 3, 21. So, sirin say ebat, 1/7 less than 3/4. Mas baleg ni si 3/4. Ontan so iba yo? Maabi. Say kumapat, 4/5, 1/6. Criss-cross multiplication, 4 multiplied by 6, 24. 5 multiplied by 1, say ebat, 5. So, sirin, mas baleg si 4/5. Anto? So, say ebat, 4/5 greater than 1/6. Say kumalima, 3/5, 1/7. 3/5, cross multiplication, 5 multiplied by 1, 3 multiplied by 7. Say ebat, 3 multiplied by 7, 21, 5 multiplied by 1, say ebat, 5. Pankumparaan tayo, so sirin say ebat, 3/5 greater than 1/7. Kumustay nala yo, ogogaw ey? Akarakel kayo? No akarakel kayo, maabi. Ta mapapatnag la ya atalusan yo iyan aaralen. No daiset, ag kayo mapaga, ta sarag yon pasalen ya so inaral tayo sayan oras. Malinaw, ogogaw? Wala ni ray ebatan ditan ed satan so module yo, ta anti ki labat so inlaan ya oras ed sayan video lesson, gabay ko ya mantultuloy kayo, tan ebatan yo ni ray wadtan ya eebatan. Insan ipasa yo ed saray bumabangat yo dia ed eskwilaan. Atalusan yo ta, ogogaw? Katon sirin, diad ontombok lamet ya panenengneng tayo, Ed sayan webcast video lesson ed Math 3, kumatlon balitang, Quarter 3, Module number 3. Siak si Cipriano L. Arenas III, kaiba yo ya manggiya diad saray pan-ebat na module yo. Baleg a salamat ed sikayon amin! Good day, Philippines! Hello, Region 1! Aloha, San Carlinian learners! Airing live from the Mango Bamboo capital of the Philippines, San Carlos City. You're tuning in to CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO/SCC learner, where passion is the key, learning paves the way. With our division mantra, developing creativity, maximizing versatility. This is your CCN Broadcast Center. CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO/SCC learner.